Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne. Yar to añárar Mahabul Alom Minar sár, ónore beca beci cúkuriya. Hár thaimor mazé fura mura de asé ziyán tui nizor sóke dekór, yíanor mazé de asé Rohingyar history re de asé duniyar muúntu thíka lagói giyé, sibit órodde yíanor mazé. Añárar Mahabul Alom Minar sábor ónorar dóil maincóttu de asé Arakan Army hoó foredde no. Híinore de asé Mog bagi hoó foredde, Mog bagi óile terrorist. Terrorist Mog bagi híkka gorí aré añáráttu dhaka foredde. Te Mog bagi íne añárar Arkanore hoóñtte lóti, beci lamba thaim lóti Rakhine bini hoi nam diyé de. Rakhine, Rakhine hoilé Arkan, Arkan loiyaré Rakhine loi ekkíni gorí, dhaki gorí baza diyé de kiyólla, Arkanore tará sur gorédde. Arkanore keéngorí sur gorí gorí, sur gorí gorí de asé, namoré dhákottu di di, dhákottu di di aré de asé. Keéngorí Arkanore buzái felaiyum, Rohingyare nossó nabud gorí felaiyum. Rakhine bini hodin de asé, añáráre, añáratte ehón, ehón 50 bosór lóti 40 or uore uore bos. Añára cóñça hále lóti de asé, yar age lóti addada faddada lóti aré Rakhine bini hoi aré nam diyé de, añárar zehón onor mazé de Rakhine bini ói zagói. Ehón ekkán district isab goillé de Arkanor mazé Rakhine bini bóli añára isab gorí. Kiyólla tará beci lamba thaim lóti Arkanore sur gorédde híanolla bóli aré. Arkanor mazé yían to ekkíni gorí sur goitté sádde kiyólla, Arkan Rakhine hoi aré ekkíni gorí baza diyé de yá. Ítara Moge de asé history. Rakhine, Arkan, Rakhine, Arkan. Yían añárar Moge hoitó sádde Rakhine. Arkan loi yían dhákottu ekkíni gorí sur goitté sádde yá. Arkanore sur gorí feledde. Yá Moge hoódde Rakhine loi Arkan loi hoódde eddoilla. Yían hoi aré abas tuile yá. Toi híanottú sur gorí aite aite abar to Arkan Army hoódde, Arkan Army, Arkanor Army, Arkan hoódde yían, Arkan abar to Army, Arkanor Army bói diyé kiyólla, iín de asé Arkanor Army thóri zogói, Arkanor Army thóri zogói ítara de asé, Rakhainor hítarar koum de asé Rakhine, Rakhine Army ke no dilo, Rakhine Army ke taráttu don asíl, tarar koum de, tarar hán de Rakhine, Rakhine Army ke no dilo, Arkan Army ke dilo? Arkan hoódde yían de Musolmani doulot. Arkan hoódde yían nam cóo, nam udda Musolmani doulot, Musolmanor historir mazé beci lamba zobanar mazé lóti Musolmanor raza accíl Arkanor mazé, Musolmanor thiañ accíl Arkanor mazé, Musolman raza accíl, Musolman hókumot accíl, agor zobanar mazé cóta cóti bosór foijjonto Musolman hókumot accíl de. Eén ekká de Arkanore de asé, ei Mog bagi íne de asé sur gorí gorí, sur gorí gorí Arkanore keéngorí buzái felaibo hoiyaré de asé tará. Onorár dóilla endilla social mediar mazé ziín abas dór, onoráttu de asé taráre Mog bagi hoó foredde. Ítara ziyán sur goittó sar Arkan Army, Arkan Army hoilé Arkan de yían de Musolmanor nam. Yían de sur goijjé de uggúa gura fuaindóttu de ehsas aiyé Bangladecór mazé ziín niki Arkanor history ókkol zane de beca beci. Mahabul Alom Minar bái taráttu héndilla onorár fuaijja aijjattu Arkanor history na bura buruttú beca beci etihas ókkol táibo de beca beci asé. Héndilla Arkan, Bangladec sádin óibar somot de Bangladecór manúic Arkanor mazé beca beci zaiyóre héstan loiyé de. Aikká forikká zaiyóre aijjó udda Arkan, Arkanor aikká ziyán asé yían de asé beci issá Bangla hotá solé de kiyólla, aikkafor mazé beci issá Bangla, Bangla manúic agor zobanar mazé héstani loite giyé de héçe, Bangladec sádin óiye de juddó ottór mazé, Bangladec sádin óiye de ottór mazé, onorár Bangladecó de asé Arkanor mazé zaiyóre héstani loil de, héen ekká de zobanar mazé, hé zobanar manúic, Bangladecór manúic, aikkafor mazé beca beci Arkanor mazé héndilla hítarar dohól ói giyé goi, hé duror mazé dá giyé goi héçe. Aijjó uzi de asé Bangla hotá solé de aikkafor. Te hítarattú history, Arkanor history, Bangladecór bura buruttú beca beci etihas ókkol táibo de asé. Te yíanottú onorá talac gorí sai faribá, añárar Moge hoóñtte lóti endilla sur gorí gorí, sur gorí gorí Rohingyare de asé, Rohingya nai buli hoódde, aijjó uzi Rohingya nai buli hoódde, tará sur gorédde yían de asé, 100 mazé 100 añáráre nossó nabud gorí felaitó sádde yíanor mazé, onorá etihasor mazé, duniyar lo kanun mazé de asé, tuáñra dehódde éçe bútore. Nila onorár dóil maincóttu ehón ze honó social mediar mazé ekkán hóbor hóbor tuilté, uggúa gana gaité, Bangladecór éçe hottú, uggúa de tarana gaité, Mog bagi hoi nam dóra foredde. Ze honó uggúa hár uggúa Bangladecór hestani ókkol Musolmani gairot tákile onoráttu Arkanor, Arkan Army hoó no fore, ín Arkan Army no. Arkan hoó de yían Musolmanor ekkán doulot yían, Musolmanor nam. Arkan Army, Arkan Army, ín de asé Musolman ói fare. Mog bagi honódin Arkan Army endilla ói no fare. Ítara dhahaiti gorí, buwái dite dite, buwái dite dite de asé, añárar history de asé, sák gorí nosto nabot gorí zafa felaiyóre de asé. Añárar zibá niki Háfes Ataullah sáb asé, ibáye de asé 2016 mazé zaiyóre de asé, guli fúçaiyé de Mogor biruddé, Mog bagir biruddé. Te Allaye híbare, zomat híbare de façaiyóre yad asé, Arkanor history hotó, hoddúr uçí aiyér. Beca beci maincé de asé Arkanor history no zanito de beci. Bangladecór ziín niki Bangladecór eilla Kaccá Bazaror nisor tokkor maincé, ítara be Arkan Rohingya Tohingya ín age no udda sinto. Bormaiya be, Bormaiya, Bormaiya. Aji uji Bormaiya héngir fon héngir galali gorí de Bangladecór mazé. Ín Bormaiya no, Arkanor Rohingya. Arkan hoó de yían de asé Borma loiyóre yían alok. Arkan ziyán hoór yían de asé Borma no. Arkanor mazé Borma lume nai. Bormaiya hoó de montor Bormaiya héngir fon bili hoi Bangladecór mazé, hár zaga zaga de asé Bormaiya héngir fon hoi galagali gorí de. Hodún de asé obuz maincé. Ín de asé añára Arkanor mane Arkanor Rohingya, añára Bormaiya no. Ín de asé añára Arkanor mazé yían naki alada dec accíl. Montor Bormar bútore de Bormaiya de asé yar agottú, Briticor zobanat mazé hé haloti añáráre dohól gorí Borma loiyóre de asé añára Rohingya loi milai diyóre de asé Britice de asé. Híyanor mazé añáráre alok gorí hé haloti dil hókumot goijjíl. E Bormaiye de asé, dhahaiti goríyaré de asé, tará hókumot solaiyaré, añáráre nisor tokkot félai diyaré de asé, engorí nosto nabud gorí félaidde aji uji. Ya, Bormaiye dhahaiti goitte goitte Bormattú ammoto Arkanoré de asé, Mog bagiye hári loito saádde añáráttu. Borma hoó de íba Arkanor mazé uggúa fuzili fukúdda nai Borma. Bormaiya buli hoó ende galali gorí de montor, zettór Arkan asé, ettór Arkanor mazé uggúa Borma koum hoó de íba Arkanor mazé nai. Zibá niki Mog koum asé, Mog asé de. Age lóti ende Mog accíl tura mura. Híin ó de asé Rohingyar age honó Mog no accíl. Rohingyaye de asé Mogore lolosé, dec nai buli hoiyaré de asé. Taráre Tokiyot de hén, ottór mazé de asé Israel dol, tará de asé Tokiyot mazé, forulláre zaha dile ar atkora baró hoódde. Tokiyot zettór de, añára de asé dec yían hári loi felaiyum, en hoór. Bangladesh, Malaysiar mazé héndilla, Cinaré adde, Indiare de asé sáta felaibólla, ham gorábolla hodún annil de manúic. Ya híine de asé Malaysiar mazé endilla dec thík ekká de alok gorí, tará de asé alok goittó saádde, ín montor alok gorí no fare. Héndilla báca ókkole de asé dec thík ókkol mage diya. Original ottu honó dec thík ólla eddur fet no bazé. Ziín niki báca ókkol asé, hítara de asé doromor óiyaré, yían de asé añára alok gorí gorí felaiyum de kiyólla hoó de, hítara no de hétolla, tará alok goittó saá de. Yían de asé duniyar lo kanunor mazé dahá za. Abbe Malaysiar mazé udda endilla ya, Cina loiyaré India loi, añára ekká de asé, endilla dec thík yían de asé, añára alok goittó saá, en hoiyaré tará e piyasana, endilla zagora ókkol goré de asé. Ei Mog bagi hoó de ín tarár hestan no de hétolla, tarár cántir zobanar lóti, añáráttu hári loi felaitó saádde. Tarár hestan óito buli, azi añárar loiyaré edún honó hoijja hozzat gorá no foitto. Onora añárar ziín niki social mediar mazé, Bangladecór ziín niki social mediar mazé tura mura Rohingya loi hotábattáre hoór mazé, hoór mazé tuáñráttu de asé, Mog bagi loi hoiyóre estemal gorá foredde. Arkan Army buli hoiyóre estemal gorédde yían de asé Rohingyalla lossón. Arkan Army no óiba, Arkan Army óile Musolman ói fare de. Arkan Army óile Mog honódin Arkan Army ói no fare. Bedini honódin Arkan Army ói no fare. Yían de Arkan de asé Musolmanor doulot de hétolla. Ítara ze honó etihasor mazé asé, forulláre zaha dile yían de asé tar fokké goríbolla yían hámaka hoijja baza de yían de asé. Etihasor mazé dahá za. Kiyá Mogor dec no de hétolla, hítara de asé hári loibolla kucíc goré de, beci lamba zobana lóti yían de asé añáráttu etihasor mazé dahá za. Te onorár dile nilla Mahbubul Alom Minan, tarár dile nilla onoráttu hár thaimor mazé Mog bagi buli hoiyóre estemal gorá foredde. Zedún Bangladecór department ókkol asé beggúnottú Mog bagi buli hoi estemal gorá foredde. Ita Arkan Army híyan de asé sur goijjé de nam. Yián original nam no. Arakan Army óile Musolman ói faribó de Arakan Army. Yián de asé onoráttu hámaka buzón sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.